عبده ورسوله لا نبي بعده. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه. Sekali lagi, puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Taala. Selawat dan salam kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Yang sama-sama geutanyoe peumulia, geutanyoe hormati, gurée geutanyoe, pimpinan dayah, dan juga sekaligus ureuëng syik geutanyoe banmandum, Abu Teungku Haji Muhammad Amin, beserta seluruh jajaran pimpinan dan pengurus dayah Darul Kamaliyah Keumala Kabupaten Pidie. Yang ulôn tuan peumulia, yang ulôn tuan cintai banmandum wali murid, ureuëng syik-ureuëng syik daripada santri, santriwati yang ka hadir bak teumpat nyoe, tokoh-tokoh masyarakat, yang ulôn tuan peumulia, yang ulôn tuan hormati, seluruh pelajar, santri yang na bak dayah nyoe, yang beuet bak dayah nyoe, dan juga rakan-rakan yang ikut rombongan ulôn tuan, serta banmandum hadirin hadirat sekalian. Ulôn tuan malam nyoe troh keunoe keubeutulan na di daerah nyoe dari Bunoe Beungoh. Dan bak dayah nyoe ulôn tuan ka padub-padub goe dari awai bolak-balik, meunyoe na watée seuréng silaturahmi ngon Abu, atau kadang-kadang meurumpok i Banda Aceh bak acara kegiatan-kegiatan ulama. Jadi, ulôn tuan walaupun sebagai ketua umum Partai Sira kon untuk jak kampanye karena ka minggu teunang. Meunan cit na caleg-caleg nyang jak sajan lôn nyan secara kebetulan kon untuk jak kampanye. Walaupun sebagian caleg na dari dayah nyoe, tetapi nyoe kon hana lé jeuet, hana lé kesempatan untuk kampanye secara terbuka. Syedara-syedara ulôn tuan, saat nyoe mantong ban ulôn tuan lantik ateueh nama Abu, pimpinan dayah, Dewan Hakim, untuk menjadi penilai dan pemutus tingkat kualitas MTQ yang meliputi tilawah, syarhil atau fahmil Quran, qiraatul kutub, cerdas cermat, dan lain-lain. Ulôn tuan nibak malam nyoe selaku mantan wagub khusus jih, ingin lôn sampaikan, Islam ka troh u Aceh 1200 thon leubeh meunyoe tahitong dari abad ke-8 di Peureulak. Teutapi, hana dit atau mantong ramé cit ureuëng Aceh nyang hana jibeuet. Dan geutanyoe bangga teuh tapeugah Seuramoe Meukah. Teutapi beuna geutanyoe teupeue, gohlom teujadi peulaksanaan nilai-nilai Islam di Aceh seucara kafah gohlom. Dan syariat Islam lagée geutanyoe teupeue kon hanya cambuk. Leubeh dari nyan, termasuk menuntut ilmu, belajar mengajar, ekonomi, nyan banmandum harus diwarnai oleh keislaman dan meujampu ngon adat di Aceh, keuacehan. Jadi, oleh karena nyan, kegiatan nyang geupeugét lé dayah nyoe di bawah pimpinan gurée geutanyoe, abu geutanyoe, untuk musabakah tieb thon bukan untuk main-main. Nah, kon untuk main-main supaya jeuet tateubiet malam, kon nyan. Tujuan pakriban cara na perluasan kerinduan, kecintaan kepada Al-Quranul Karim. Yang pertama, sigét-gét perilaku geutanyoe umat Islam terhadap Al-Quran, yang pertama jeuet tabaca. Jeuet tabaca nyang beutôi, bék salah. Yang kedua, leubeh gét lom lheueh jeuet tabaca, tateupeue arti nyang leubeh gét lom. Maka na fahmil Quran, na syarhil Quran geupeugét lam musabakah nyoe. Selain tilawah, selain perlombaan irama beuet dan tajwid dan sebagainya. Kemudian nyang keulhèe leubeh göt lom, lheueh jeuet tabaca dan taterjemah, jeuet tatafsir. Pakon ayat nyan geupeutrön lé Tuhan lagèe nyan? Pajan dan peue nan surat dan peue tujuan, peue hikmah, peue mau'izah. Jeuet tapahami. Nyang berikut jih nyang keupeuet leubeh göt lom, lheueh tateupeue, tatem sampaikan keupada ureueng laén. Dan salah saboh tujuan dayah, silaén untuk geuciptakan ureueng-ureueng carông, juga ureueng carông nyan beugeutem sampaikan jeuet keu da'i keu seuluruh gampông. Paleng setidak-tidak jih nyang na di Aceh, leubeh göt lom, karena nyoe jameun modern, beumampu tampil bak TV, bak video, bak YouTube, bak Instagram dan laén-laén. Sehingga geutanyoe hana larot seukeudar tapuja-puji da'i-da'i dari luwa Aceh nyang troh keunoe, tapi geutanyoe juga bertugas taciptakan santri-santri di Aceh beuna lagèe Teungku Abdul Samad, beuleubeh nibak nyan. Karena dari segi ileumèe pengetahuan, dayah-dayah di Aceh kurikulum jih juga hebat, bahkan leubeh hebat dari daerah laén. Oleh karenanya, nyan peureulèe seumiké. Nyang keulimong, nyang paleng göt, lheueh jeuet tabaca Al-Quran, tateupeue arti, jeuet tatafsir, tatem pahami, tatem sampaikan keu ureueng laén adalah talaksanakan dalam kehidupan. Kon hanya tapeugah Quran, watèe peunteng geutanyoe, watèe hana peunteng geutanyoe, hana lé tasampaikan. Nyan dosa teuh. Atau tapeugah lagèe lam Quran, watèe tapeubuet ka lagèe laén. Nyan maka akan teujadi lagèe geupeugah lé Allah, "Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun." Menjadi dosa besar. Karena peue nyang tapeugah secara Islam, watèe tapeubuet ka meulawan Islam. Dan nyoe tugaih geutanyoe, kon hanya pimpinan dayah, tetapi terutama para penguasa, para pemimpin, anggota DPRA, anggota DPRK, nyan bertugas hal nyan di Aceh. Syedara-syedara lôn mandum dan adoe-adoe lôn mandum nyang akan ikot MTQ, neuniet lé droeneuh nyoe untuk kebaikan, untuk ibadah. Kegiatan nyoe na kheueh untuk ibadah, kon untuk hura-hura. Sehingga péng nyang cukup le habéh lôn deungoe bunoe, leubeh kureueng 100 juta leubeh. Dan nyang luar biasa, bèk sia-sia. Sehingga treuk apabila na nyang meunang, teutap beulajar beuleubeh hebat lom. Apabila na nyang talo, bèk putus asa, bèk peusalah dewan juri. Ya, karena dewan juri akan geunilai lagèe neubeuet, lagèe tingkat kualitas kegiatan. Oleh karena nyan peserta-peserta MTQ banmandum, untuk kegiatan nyoe neufokus, beuserius neuikot, supaya na manfaat. Dan Aceh uroe nyoe dalam hal beuet Quran, dalam hal-hal nyang laén-laén, geutanyoe hana lé peumeunang. Hana lé peumeunang, karena di provinsi laén, termasuk di Jawa, kegiatan-kegiatan lagèe nyoe terjadi di mana-mana dan luar biasa. Oleh karena nyan, geutanyoe ucapkan terima geunaséh dan penghargaan nyang manyang keu Abu nyang tiep thon secara rutin mantong geupeugöt acara nyoe. Sehingga na dorongan kepada masyarakat, terutama kepada santri, kepada murid dan wali murid untuk ikut mendidik aneuk juga. Dan MTQ nyoe geupeugöt kon untuk penutupan pengajian secara permanen, untuk penghentian sementara kegiatan Al-Quran karena akan geuliburkan mungkin. Jadi penutupan sementara, selingan. Ya, bèk salah. Jadi nyoe MTQ dalam rangka penutupan sementara proses belajar mengajar di dayah nyoe sambil untuk berikut jih sambung kembali. Dan nyoe menjadi spirit, menjadi semangat kepada bandum santri dan wali murid untuk takalon aneuk-aneuk geutanyoe nyang ikot nyoe, mudah-mudahan kualitas aneuk-aneuk geutanyoe nyan, adoe-adoe geutanyoe nyan semakin trép, semakin jroh. Dan ulôn ingin ingatkan bahwa Aceh juga harus tapeukuat keulayi di dayah-dayah tentang qiraatul kutub dan fahmil kutub. Karena watèe perlombaan nasional, selama lôn wagub teuingat that, Hana ramé nyang juara dari Aceh, le dari daerah laén. Oleh karena nyan, dayah Darul Kamaliyah taharapkan beujeuet keu peurintis untuk mendorong kembali pakiban cara alumni-alumni geutanyoe, santri-santri geutanyoe, kitab apapun yang disodorkan lé ureuëng, walaupun kitab nyan hana geubeuet, hana geuhafai dari dayah, teutap jeuet geubaca. Berarti meunyoe nyan teujadi, nyan ka mupat ilmu alat, ka mupat ilmu nahu, sarah, balaghah dan sebagai jih. Dan beuna tateupeue lé geutanyoe bahwa kurikulum di dayah uroe nyoe, nyoe sebahagian dari kurikulum dayah nyang na pada masa kerajaan. Meunyoe masa kerajaan Aceh, dayah troh bak ileumèe umum, troh bak ileumèe hisab nyang geupeurunoe. Nyang uroe nyoe nyang ka ipeurunoe lé sikula. Jadi, hampir sama. Oleh karena nyan, dayah harus diperkuat, bèk sampai deungon na badan dayah nyang na le sekedar jumlah dayah, laporan kegiatan keu pemerintah, tetapi dayah nyang beutôi-beutôi dayah dit. Di antara dayah nyang beutôi-beutôi dayah, nyoe keuh dayah Darul Kamaliyah nyoe salah saboh nyang IPD. Ha, mudah-mudahan seulama mantong udeb Abu, sabe-sabe geutanyoe meurunoe, geutanyoe belajar, dan generasi masa depan mudah-mudahan dapat lahir dari dayah nyoe, termasuk calon-calon pemimpin untuk DPR, untuk gubernur, untuk bupati, beuna nyang lahé dari dayah. Nyan nyang paling penting lôn kira. Leubeh dan kureueng ulôn tuan lakée meu'ah dan terima kasih kepada Abu, kepada gurée kamoe nyang ka lheueh geubri keuseumpatan kepada ulôn tuan untuk ikut menyumbangkan pemikiran dalam kegiatan nyoe. Jadi, sigoe teuk lôn ulang, ulôn tuan peugah haba malam nyoe sebagai murid Abu, sebagai sahabat Abu, dan mitra kerja Abu dari awai watée lôn wagub, kon sebagai ketua umum partai sira. Jadi, supaya bék salah paham. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam lah. Lôn hana, lôn kucok gambar mantong, mantong kan. Makanya mantong kami mantong kan. Terima kasih kita ucapkan kepada Bapak Haji Muhammad Nazar. Acara selanjutnya, pembacaan doa. Dalam hal nyan geutanyoe lakée keusediaan Gurée Dinicah. Kepada Gurée Dinicah.